ine ndi achilima takhala tili kulankhula zakuti mu boma la tonse alimi akondwere fetereza utsitsa mtengo thumba la 50 kg kugulitsa pa 4,000 ndi kanthu. Lero vavomereza ku nyumba ya malamulo kuti wakhala akukuberani alimi nonse. Vavomereza chifukwa vanena kuti afuna fetereza akhale 5,000 zaka zonsezi amakuberani anali kuti. Ndiye kuti maprofeti wanu onse mkamalima amakuberani akubwezereni ndalama zimene zija. Chifukwa ife tidachita kafukufuku tidaona through our research kuti tikhoza kutsitsa mtengo wa fetereza aliyense akondwere alimi atukuke. Koma chifukwa chakuti wachita mantha kuti aluza masankho lero wali kutipusika nkuti Tatsitsa ifenso. They have no capacity, they have no political will, they cannot do it. Chifukwa baba nthawi yaitali wali kuteta nati kwatika mafactory osiyana-siyana, ma-industry osiyana-siyana kuti achinyamata watu onse alembedwe zintchito 1 million aliyense wa iwowa. Boma ndilakuti likutumikireni, mankhwala apezeke mzipatala, madokotala ndi manesi alipidwe bwino, aphunzitsi alipidwe bwino, sukulu zikhale sukulu zapamwamba, mwana asaphunzire patsinde pa mtengo, asakhaleso pasi mkalasi koma madeski abwino, zipangizo zakuphunzitsira zikhale zapamwamba. Zimenezi zimene boma limapereka ngati services kwa anthu ake, osati kuti asiti tiyamikeni ayi. Ichi nchisimo cha tsogolera ambiri ku Africa kuno amene amafuna kuti wanthu awo akhale wosaphunzira, wanthu awo akhale wanjala, wanthu awo akhale wosauka. Cholinga chakuti iwe ukakhala president wanthu azibwera kwa iwe ngati ndiwe mulungu, azikupembedza.